Namo aku Aming. Istri aku namonyo Ia Ai, dipanggil Ia Ai. Sebelum Kau ni ye, dak pacak nian bantu aku, eh. Katek guno nian jadi wong, eh. Dahlah, ku keluar be dari rumah ini. Beresek nian. Itu hidup aku sudah berantakan. Dengan orang tua suka ribut. Pengen rasonyo itu cepet-cepet kawin, keluar dari rumah, sehingga tidak ribut lagi dengan orang tua. Setelah saya ngumpul uang, menikahlah kami dan kami keluar rumah. Nah, pas Ii dapat sakit, itu waktu tu Ii dapat sakit tu karno Ii kecapean cari duit, harus ngurus anak duo, nyari duit sampe dak tedok-tedok, akhirnyo Ii kena sakit lupus. Ii tinggal rumah sakit selamo 40 hari. Banyak orang-orang yang datang kunjungi Ii. Ngunjungi Ii, doa Ii, Ii nggak tahu kan. Ii dak tahu siapo Tuhan itu, pokoknyo taunyo Ii cari duit. Ii sudah agak sembuh, Ii pulang itu, ado cece Ii. Cece Ii itu nawarke, dio ngomong cak ini. Dio ngomong, "Ai, kau carilah siapo Tuhan kau yang nak kau kemano Tuhan kau tu, apo kau nak ke gereja, apo kau nak kemano. Ah, tapi kau harus punya Tuhan, kau dak ado hidup cak ini dak biso," kato dio. Ketika kami dapat anak, kami sering ribut juga kan. Oleh karena aku ni suka mau menang sendiri. Katek kau be biso aku ngurus dewekan. Suami Ii itu dulu orangnya kasar, suka bentak, suka ngomong yang menyakitkan hati. Jadi, pas kejadian tu, Ii ribut samo Susu ini, Ii pisah samo dio. Nah, paling ujungnya itu kami kemarin bertengkar, istri aku ni mau pindah rumah, mau belari pindah rumah. Jadi, aku ni tepegang pisau. Sini kau! Tepegang pisau, maksudnya bukan untuk bunuh, untuk takut-takutin bae supaya dio jangan belari. Nah, ternyata dio masih pergi belari dio. Aku dak sanggup lagi rasonyo mempertahankan keluarga Ii ini, dak sanggup lagi rasonyo. Oi, cak ini nian mak ini hari. Makan dak nafsu, tiduk be dak nyenyak. Maka setelah Aa ini pergi, aku mulai pening kepala. Susuk pernah sempat tanya orang di depan rumah itu, pinggir jalan itu, agak depan dikit. Aku stres. Wah, kok mano lah aku ni nak cari pertolongan dengan siapo je ni, uji bapak tu ngomong. Kau nak condong ke mano? Nak ke ajaran sikok ini atau ke ajaran yang lain? Atau ke mano? Nah, maka itu, aku ke gereja be lah, uji aku. Cari gereja be, sore itu jugo jam 5 cari gereja. Permisi, Bu, aku nak nyari pendetanyo. Kagek ketemunyo, Pak. Ikut ibadahnyo bae dulu. Ya, idak dapat apo-apo jugo. Idak kedengeran apo yang di ngomong di depan tu, idak kedengeran samo sekali. Ketika sudah pulang itu, aku kejar ininyo, pastornyo. "Pastor, aku punyo masalah, tolong pastor, mak mano jalan keluarnyo?" Oh, kau biso temui ketua persekutuan kami di Cinde. Kau temui dio bae, ye. Dio biso tolong kau. Permisi. Yo, ado apo? Ado Pak Ketua Persekutuan Gereja dak? Oh, dak katek, wongnyo pegi. Oh, lagi pegi yo? Iyo. Oh, kalau gitu. Makasih ya, Bu, ya. Iyo. Nah, jadi dak jadi. Baliklah ke rumah. Nah, sudah tu, aku ni terus berjualan di Pasar Cinde, di pinggir tu terus berjualan, ya. Jadi, datanglah Mami Krisnan, ya. Mi, mano Ai, Ai? Ngapo dak jualan? Iyo, Tante. Iyo lagi pindah rumah. Nah, ngapo, Mi? Iyo, semalam kami beribut. Iyo lah pindah rumah sekarang. Keluarnyo sini lah. Mi, kami nak bantu kau. Galak dak? Kagek kami kenali dengan pendeta di gereja kami. Jadi dibawanya ke rumah yang Pastor Jeffrey. Ado lime di bawah tu kan. Ya, kami nak ketemu Pastor Jeffrey, uji om itu tadi tu. Jadi, Pastor Jeffrey ni keluarlah dari atas tingkat tigo tu, noleh ke bawah. Jadi turunlah Pastor Jeffrey dan aku masuk. Jadi berceritalah di sana. Kalau kau pengen keluarga kau dipulihke, kau galak dak percaya sama Yesus? Iyo, aku mau, Pastor. Ya sudah, kita doa sama-sama ya. Didoain pulo, raso enteng nian badan ini, rasonyo enak nian rasonyo. Dan aku sekarang ya sudah terimo Yesus tu lebih lega. Hati ini tenang, jiwa ini tenang, jiwa ini yang paling tenang. Nah, stres kito hilang. Kami dimuridkan kan, dan dimuridkan sudah tu dibaptis. Sudah ikut gereja, lah rajin ke gereja. Jadi Pastor Jeffrey, minta tolong Pastor Jeffrey kunjungi wong rumah, kan lah pindah dio. Jadi yo nanti kami kalau hari Sabtu tu hari Senin lah kami kunjungi, kami nak doai dulu di rumah ya. Nah, Ii pernah datang ke ini, ke gereja itu, disuruhnya belajar untuk permandian. Tapi Ii kayaknyo mundur maju, mundur maju nak belajar itu. Jadi Ii tu bingung rasanya. Waktu begitu dak ada dapat apa-apa gitu, kosong bae. Pas dikasih surat untuk belajar, Ii dak sempat belajar. Nah, laki ini rupanya sudah dijangkau oleh orang gereja. Tahu-tahu pas Ii lagi tinggal dewek misah rumah itu, datanglah orang gereja ini. Yo, masalahnyo kan kau dak tahu. Aku ni kan sudah lamo samo dio. Makonyo, kalu wong baru tu dak tahu sifat jeleknyo tu cak mano. Pasti awal ketemu tu kan pasti bagus galo. Ii ribut, Ii ngamuk, Ii ngomong, "Kamu baru kenal sama suami Ii ini, baru kenal, kamu dak tahu siapo dio." Sudah, bapak samo ibu keluar be. Sudah, kami permisi dulu ya. Ii pokoknyo marah lah, pokoknyo datanglah pelayan-pelayan Tuhan tadi, datanglah pastornyo. Ii sampai marah, "Kenapo lah wong ini tiap hari datang nunggu rumah Ii ini?" Ringam nian Ii ngomong jingok mereka ini. Permisi, Ibu Ai Ai. Permisi, Ibu Ai Ai. Tiap pagi aku, pagi-pagi pastornyo sudah datang, aku mau, "Nah, apo ya mereka ini?" Ii kesel kan, kesel bukan main keselnyo. Di situ, di sepanjang masa itu, laki ini mungkin sudah ke gereja dio. Nah, dio sudah gereja tu, dio datanglah minta maaf, minta maaf, minta ampun. Ii tetap dak maafke. Idak semudah itu Ii ngomong maafke, dak semudah itu. Karena sudah ngeluko hati Ii itulah dalem. Maka Pak Jeffrey kunjungi. Nah, dan aku dengar bocoran dari Pak Jeffrey, dia ngomong, "Ai ini kayaknya masih keras." Sekali, dua kali terus. Terus setelah habis pulang gereja itu, ada berapa kali, "Pak, kunjungi, Pak." Jadi, aku juga sering main ke tempat rumah dia. Main ke tempat rumah baru dia tu, aku datang, terus masih ketok pintu, "Datangi Pak Amin, jangan takut," ujinyo. "Biarlah apa yang terjadi," uji Pak Jeffrey, "datangi, jangan takut." Jadi didatangilah, ketok pintunyo. Pertamo kali dak galak dibukaknyo pintu. Keduo kali lagi datang, lain hari lagi datang, diketok. Ado sepatu dilemparke dari dalam itu. Buk, ujinyo, dak galak terimo-terimo, sudah balik. Nah, terus ke gereja terus berdoa kan. Nah, aku berdoa terus di rumah sudah tu. Mungkin dio berdoa terus ya, akhirnyo Tuhan jawab kayak tu nah. Adolah, ado kelembutan di hati Ii tu waktu tu. Ya sudahlah, Ii pikir-pikir jugo daripada Ii pisah kan. Ii sudah sampai bikin surat cerai tu, mau bikin surat cerai. Ada perubahan untuk ketiga kalinya. Tuhan, tolong. Aku datang, jingok, panggil, "Ai, Ai." Ujinyo, "Kunci aku hilang," ujinyo. "Itu penghabisan kunci aku hilang," uji. Ado sensen pulo. "Iyo, Pak, kami lagi cari kunci, Pak, lagi kunci, kunci." Nah, inilah kesempatan dalam hati tadi kan. Kito pacak melok cari kunci, buka pintu. Nah, di sanolah Tuhan itu sudah bekerja, kan kita percaya sama Tuhan kan. Ada komsel pada waktu malam itu, jadi aku panggil dia, "Balik, balik, Ai, balik. Ada komsel." Dia kan lah banyak kenal juga istri aku ni, Ai ni. Banyak kenal wong gereja. Jadi di situ banyak yang datang, komsel. Nah, di situlah arah-arah perkembangan kami tadi. Kami akhirnya, kami mulai kompak. Nah, kan? Ii lihat perubahannya banyak sekali ya. Waktu tu Ii lihat suami Ii agak berubah, lebih sabar kan. Dio lebih kayak mano lah istilahnyo, eh. Idak cak biasonyo garang, ganas kayak itu, eh. Ada perubahan lah. Dari situ Ii damai dengan laki ini. Pulanglah ke rumah. Pulang ke rumah dari situ, Ii terus dibawa ke gereja, kenal dengan Tuhan tadi, ya. Berjalan kan, waktu terus berjalan. Semakin lama mungkin banyak yang doai Ii mungkin, ya. Akhirnya Ii terjamah lah. Nah, Ii dijamah Tuhan, Ii ngambil keputusan untuk dimuridke. Akhirnya Ii ngambil keputusan lah untuk dibaptis. Nah, dari situ Ii, dari dibaptis itu Ii belajar kan, belajar lagi tentang Tuhan itu kan, siapo Tuhan itu, baru Ii mengerti itu siapo Tuhan kito itu yang sungguh-sungguh kito sembah itu, nah, Tuhan yang hidup kan. Nah, sudah itu Ii pas dak lamo itu Ii sering diingatke Tuhan jugo, Roh Kudus galak ngingetke Ii itu. Waktu tu Ii jugo ribut samo mertuo Ii kan, dak ado ini, kareno kami lagi pisah tadi, termasuk mertuo kan jugo jadi dak ado akor kan. Nah, ini sering ditegur, dijamah Roh Kudus mak itu, dia ngomong, "Kau idak boleh kalau kau sudah kenal Tuhan, kau idak maafi mertuo kau, dak boleh kau." Jadi sakit nian hati dengan wong tuo ni. Kami sudah berapo tahun? Ado lebih 10 tahun idak seomongan dengan wong tuo. Akhirnyo ngapo kami pacak seomongan dengan wong tuo? Aku kan waktu itu muji Tuhan, ye, berdoa kan, muji Tuhan. "Ai, kamu nyanyi, kamu bohongi aku, kamu uji Tuhan tadi kan. Kamu samo mama dewek be belum kau ampuni, nah." "Oh iyo Tuhan, maaf Tuhan, uji aku, ampuni aku Tuhan." Akhirnyo panggillah Ibu Irma sore itu. Disertai oleh istri aku, Aai. Panggil Ibu Irma datang ke rumah wong tuo minta ampun. Ma, aku sudah salah. Aku minta maaf. Aku jugo, Ma, aku salah, minta maaf. Jadi, Ii bersyukur lah pokoknyo Ii biso kenal Tuhan Yesus itu. Ii bersyukur nian. Bukan agama yang mengubahkan hidup aku, hanya Tuhanlah yang bisa mengubahkan kita. Sumber kehidupan. Yesus itu pegangan hidup.